Aryani. Dipersilakan, ya. Bagus. Adhu alè' ajhâlâna èntara karè polè. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Lah, arèya giliranna tèmorra panggung. Sè nyeppowè bâdâ è labâng, bâdâ è labâng. Rahman, sakalangkong. Dâri Kalianget, ghi. Nèka tantona keluarga besar dâri mamana Rafka Rifki. Rafka Rifki. Wah, jhâ' ongghu. Sè kemma, Gun. Nah, iyâ. Jârèya sè kasambhât keluarga besar sè dâri Kalianget. Bârâmma? Ri jârèya entarè engko' ngejjhit-ngejjhit la jhughân. Nah, pas ghibâ ka tèmorra panggung jârèya rombonganna bâdâ tèmorra panggung. Lajârna ongghu. Busana. Ta' andi' binè ca'na, Ka'. Masya Allah. Terro akennala kok, Ka'. Yâlah, ta' adhu bân bâ'na, jâ'. Arapa ma' ta' adhu? Tang-teng aghântengan lalakè'en. Jhubâ'ân engko' yâ, Ka'. Iyâ. Aduh. Joko Tingkir. Panji Laras. Iya, untuk segenap para undangan yang datang dari Kalianget, ya. Oh. Bersama Barboro, Panji Laras, selamat datang. Joko Tingkir. Iya, dipersilakan turun. Tarètan Rijal dâri Kalianget. Èkoca' kaka'na Uul. Oh, satarètan. Arè nèser sè ngajhâk nget-nenget. Saomorra pa' ongghuwân-ongghuwân. Saomorra pa' ongghuwân-ongghuwân. Du'ani ko' sè èkoca' Izal, satarètan bân Nyonya Uul. Nyonya Uul mamana Rafka, tantona bân Mama Rifki. Tantona bân Mama Rifki. Ah, Wiyani. Kalianget tantona jhâu. Tanontong ma' paghun dâteng. Karè nèser pa' ongghuwân. Dâlem pèkkèrè karè senneng. Dâlem pèkkèrè karè senneng. Bagus. Penghormatan sadhâjâ para undangan sè dâri Kalianget Tèmor nèka, ghi. Bhâdhi ngatorraghiyâ jhughân kajembhârân. È nalèka è bâkto sa'at samangkèn nèka ampon padâ sèghek alongghu atas nama keluarga besar dari Mama Rafka. Paghun, Joko Tingkir. Joko Tingkir. Yuk, untuk para undangan segenap yang datang dari Kalianget Tèmor, bapak-bapak, ibu-ibu, kita langkong nèka keluarga besar Mama Rafka bân Mama Rifki. Hey! Tarètan Rijal ta' andi' binè. Tanontong apolong bân bulâ. Karè patekka dhuli tekkanè. Molaè sabbhân sè èkaghilâ. Molaè sabbhân sè èkaghilâ. lajunè ajogèt. Lah, arèya. Jhâ' dhuli ajogèt, ghâllu bâjârânna. Lah. Ma' bâdâ bhisan rè ajogèt. Bânnè, bânnè lajunè. Langsung ajogèt, San. Arèya. Arèya ta' andi' binè. Hah? Ta' andi' binè. Arèya bujangan, dâ, Lè'. Nyarèyaghi, rayu. Arapa binè? Bârâ adinna bânnya' Indah Family ta' alakè. Abinè engko' arapa, Mas? Bapa' teppa', yu, mon abinè ayu rèya lancèng cothot. Wah, rèya parabân rèya. Bârâ parabân engko', yu. Parabân jârèya. Bapa' teppa', yu, mon kèra no ghândhâng bân rèya, bi, yu. Ai, engko' embu'na parabân, ai. Ella bân engko' mèlè embu'na parabân. Mon parabân luwang can-cantik tèka, yu. Lah, jârna, yuk. Bâ'na kan la tao molè ghellâ', saèna, payana, rapa ro. Lah. Enjâ' nyarèng sè wiwi. Enjâ' ra bânnè 10, 50 mon saèna. Lah, bagus, yuk. Lah, ta' langkong sè dâri Kalianget nèka sadhâjâ ghi perwakilanna. Geser-geseran polè, ya. Agun. Anyetong. Polong. Toman. Ya, bersama-sama untuk sadhâjâ nèka tan-tarètan dâri Kalianget. Ta' langkong èbhu-èbhu, binè'an la siap kèya kèna. Ta' langkong dâ' èbhu-èbhu sè Mayu, Mbak Endang, Mbak Eni. Iyâ, Kalianget Tèmor sadhâjâna. Tarètan Rijal, satarètan la bân Uul. Ayo, Rijal. Dâri Kalianget, mon santo padâ long-polong. Arowa Ka' Samsul, bilâ Samsul ma' nyonya Eni. Arowa Mbak Endang, akalambhi celleng dâ-padâ. Anèka lè', Nyonya Erna pon marè ngèrèm. Napa polè rowa Nyonya Erni, Nyonyana Samsul. Kalianget anèka pon padâ ongghâ. Padâ bhunga anèka ma' sè sabâlâ. Yo! Arowa Uul, èkoca' mamana Rap-Karib. Samsul. Napè polè Ka' Supatra èkoca' sè seppo. Wiwi. Bilâ Ka' Asan, Mbak Erna rèng seppona Uul. Arowa tarètan Enap sè èkoca' ayana Rama. Nèko Tosen sanonto apolong bân Buleleng. Tanto Tosen, bilâ Tosen Nyonya Uul. Anèko tarètan dâri Kalianget Tèmor. Sanonto ajogèt lu sambi agoyang. Arowa padâ, wa' Mbak Erna mamana Uul. Mbak Erna. Napè polè, arowa padâ embana Uul. Bagus. Tanto samporna, rèng seppona padâ kompol kabbhi. Hawi tadâ' padâ. Dhu anèka, Lè', tan-tarètan dâri Kalianget. Jhâuna sakèng èsto dâ' Nyonya Uut. Mamana Rafka tantona, ponapa dhâbuna Mama Rifki? Lè-bâlâna nèko obâ' sambi ajogèt. Mamana Uul sè èkoca' mattowana Enap. Mon sanonto Bâ' Endang anèko padâ agoyang. Wa agoyanga bân obâ', bân obâ'. Sampornana Uul, lè-bâlâna padâ ngompaghi. Sè dâri Kalianget, wa' Ka' Samsul ta' katèngghâlân. Dhu anèka, Lè', ma' coma anè' empon agoyang ajogèt. Sè èkoca' anèka mènangka embana. Sanonto pon along-polong bân Bâ' Erna. Anèka sadhâjâ pon padâ bhunga. Mas Imam. Yo. Nèko Erna pon padâ ngèrèng. Agawe, kapensor. Wiwi, kana tosen ta' katèngghâlân. Rowa Erna, rowa Erna pon padâ ngèrèng. Imam. Rowa Imam. Tarètan Rijal ta' katèngghâlân. Rowa Imam, Lè', tantona si Raja Sawer Mat Awi. Tantona pon sanonto nyombhâng kabhunga'an Samsul. Rowa Dzulkifli, bilâ Dzulkifli Nur Hasani. Samsul Arifin, sè èkoca' ma' calon Carlo Karjo. Busana. Hah? Dimma nemmowa padâna Mana Uul? Ta' nemmo. Padâna obâ'. Bisa agoyang. Iyâ, arèya dâri bhungana, Lè'. Dâri bhungana ana' kellar akarja, kan? Engko' mon ka sè Erna dâ' masalah. Kaobâ' buru engko'. Embana Uul. Obâ' juma'an nè, ro. Ajogèt, Kèyaè.